Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Miti runga, miti raro, miti hāhā, he aha te kai, ko te kai a te rangatira te kai, Kia ora. ko te kai a hinengaro, ngao roa, ngao tū te kai, ko taringa te kai i tēnei ata. E mihi ana ki a koutou katoa, e whakapāho atu ana tō tātou kaupapa atu i te pokapū o Te Awa Mutu. Beep beep. Ā, e noho tonu ana i te pāmahana o tō tātou whare ruruhi āpokura, kei raro iho hoki nei te kaupapa o Te Wānanga Aotearoa. E mihi ana, e mihi ana, e mihi ana! E mihi ana, ātaahua. Tēnā koutou, tēnā kaurua, tēnā tātou. Tēnā koe, tēnā, i ēnā mihi rangatira. Kia ora, kia ora. Tēnā tātou. Nō reira, you may be asking, He aha e mau nei ēnei toko toru nei, ēnei mohiti. Nei, we weren't, ehara i te mea i te pāti mātou inapō. Ah, ah, no, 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 ane, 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 ane. Hei tā ngā kōrero, hei ko tā ngā kōrero, kīhai ki ngā kōrero, koia tēnei ko te rā mohiti. Āe. Ka pai. And, and tuarua, tēnei rā, ko tā tātou, otirā tā koutou, He whakarongo, he kite i te ao mā ōku mōwhiti. Kia ora. Ā, anei, anei, anei te aria. Wow. Āe. He tirohanga, nē? Yeah. Snow is literally seeing them through your Yes. glasses. It's, I tell you, it's a, it's a, it's a concoction of, of madness and genius. Hoi no. It is, it is. Āe. Yeah. Uh, anyway, um, hoi no, e mihi ana ki a koutou, uh, Te Kia ora Māngai tātou. Pāho, uh, koutou e tautoko ana i tēnei kaupapa, ana, e mihi ana ki a koutou. Otirā ki a koutou, Ngai Taringa, tēnā koutou. Mm -hmm. Ai. And now, before we uh, jump into our kaupapa, mm -hmm. or before we, uh, i mua i te tō tātou uh, ngakingaki māra, mm. ngakingaki kōrero, tā tātou kiwaha Ai. Well, I think you just dropped a hint there. I think I just dropped a hint or I just, it, our kiwaha rhymes with ngaki ngaki kōrero. Ngaki ngaki māra. Ngaki ngaki māra, ngaki ngaki kōrero. Mm -hmm. Aini pea ka ngaki ngaki whakaaro i tēnei rā. Ā, koira. Ā, koina te whakamahinga o te kupu ngaki ngaki, nē? Āe. He, he whakaaro anō ōu? Um, well, nō te, nō te taiao o te māra, tērā kupu. E ne nui nā kupu a, a tātou ka whakamahia ki horopaki kē engari nō te māra. Āe, āe. Ā, tētahi kupu i tupu ake ai au, ā, ki roto ko te morimori. Āe, ea. He rite tonu te kōrero o taku whaea i tērā kupu morimori. Um, and mum, you know, I think I've shared on Taringa, she's, she couldn't speak Māori and have a few wines and then she's fluent. Yeah, yeah. And, but there were particular kupu that my mother used, as well as my kuia and auntie and I know, well, those must be kupu that we always used i roto i tō mātou whānau. And morimori was one. Aye. So you can morimori the, uh, nā hua whenua, uh, i roto i te, te māra, te kāri, te mahinga rānei. Te mahinga, aye. Mahinga. And it's to I don't know if, if coddle is the right word or me, me, mm. sort of āhua rite ki te nurture. Nurture, ne? Ah, yeah. okay. And then ka taea e koe tērā kupu te tiki ake me te whakaingoa. Kia, ka whakaingoa taua kupu ne, make it into a, what you call it, normalized, no, uh, pēnei te morimoringa. Ah, ka pai. He morimoringa ia nāku. Mm. Ai, ai. Ei. But tēnei ko te ngakingaki, well, koira, ko te ngakingaki māra, e mahi ana koe i roto i te māra, and te, te ngakingaki kōrero, well, where you're gonna uh, harvest your... Oh, okay. Yeah. Nō reira, ko te mahi ngaki. He hauhake, he hauhake te hauhake. Āe, āe. He ngakingaki te ngakingaki. Āe, āe, koina te mahi a te kō e werowero ana i te one. Yeah, yeah. And I think ko te timo anō hoki. Oh, timo? Āe, ko te timo, koirā nā, koirā nā mea a ngā mātua tūpuna ki roto i te māra. Mm. E ai ki taku mōhio. Mm, mm, mm. Um, so koirā tērā, te Ka pai. ngakingaki. Okay. Te ngakingaki kōrero. Yeah, kei te ngakingaki kōrero tērā. Āe, āe. And it could be used in a, in a, not so much a negative, but. Probably with some, you know, someone's questioning. Āe, āe. Ei, oh, kei te ngakingaki kōrero tērā. Āe. So like when you're like prodding at someone type Well, of What, digging around? Digging that Digging sort of around. Kōrero, Digging eh? yeah. Digging around. Yeah, You know, yeah, yeah. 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 Ka kōrero mai taku hoa ki ahau, ka kōrero ia mō tētahi mahi i nō mua noa atu, i mahia ai e au. Ka timata ia ki te ngakingaki kōrero, she becomes an archaeologist, starts digging up the past. I said, e hoa, I can't even remember that time, but she can. Ana, ngakingaki kōrero. Okay. And i tēnei rā, tētahi horopaki, one context is, ka ngakingaki kōrero mō te kaupapa, mō te tū a Mōtai, Mōtai tangata rau. We were going to talk about something else. but Hei. Kei, kei ngā ngutu katoa o te motu, ā, i runga anō i tēnei, i te whakaaetanga, ā, kia noho mai tēnei. Disclaimer, I did not pick this. No, this is, this is actually coming in hot from everyone. So, anei te, Coming in hot, yeah. anei te iana haka, ā, motuhake, ā, mō, Mōtai. mō, mō mōtai, mō mōtai tangata rau. Ā, um, ko te pātai ia, ka ngakingaki ki hea? Ka tīmata te ngakingaki ki hea? Me tīmata ki ngā kākahu pea. Yep. I know uh, that's that's been a question on my mind and a few others. I had one friend who said, "Wow, Mōtai came out with a full-on rebrand." Yep. Tika, he tika rawa atu tēnā. I have one, uh, kare e whaka, whakaingoa ko wai, but she's a judge. Um, he kaiwhakawā ia, he, tau, he tautōhito. Let you fellas guess. Kare e ki hea te wāhanga. And she rang me and she was, she was uh, crying with joy. And she said, she watched from home, i tana rohe. And she said, when Ngā Huia came out, she said, it was like my, my great grandmother walked out of a painting Yeah. Aye. onto the stage. Now, I know uh, people have attempted, and I'm going to say that because I've seen the groups that, that have sort of gone to try for that look, uh, but they got the wrong shirts. Yeah. They didn't have the collars. They didn't have the sleeves. The frills, the, yeah, yeah. The, Yeah, and and it's not just the panekoti, the shirt and the panekoti. It's the dormants. Aye. So, in, you know, in that sort of time, Māori were into gold, Yeah. you know? Yep. Uh, gold sort of little motifs, Yeah. ribbon. Yep. Hey, no, there was that sort of transitional stage. And then uh, te, te ahu o ngā, o ngā Aye. Ngā rau. Umaiko, huia. Yeah. Wow. You know, all kapaka teams will wear them like this. Nearly every single team wear like that. Because ka kite koe i ngā peita mera, kei konei Aye. ke. Kei konei, yeah. Hey, Aye. there's always there's two or it's like that Yep. over there. So when i puta tērā whakaaro i au, I says, wow, me mahi mo te hemo tonu atu. We need to do it properly. But um, my whakaaro was always going there based on the period that we were talking about. Yeah. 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 Me, me ngā taonga tuku iho, Aye. whakamahi ara e mātou, were from that period. Yeah. Ora. Um, one, two, three, four. So it was the setting, ne? Because, and haere, haere ki ngā teihana mātakitaki ai a Mōtai. Go and watch them. But for those who have, Ngā Huia came on in their regalia, and I was like, oh, man, ka mutu, katahi, ka tae mai te katoa. Me taua mau anō. And yeah, that's what I saw was, oh, and here's the timestamp. Yeah. You know? And down done well, yeah. Even the, I think ko te makawe hoki, Yeah, yeah, head up. you know, everything deliberate, meticulous and deliberate with the, you know. Ia, ia wahine i, i haere ki te, uh, i mea, i mete. Mm. Te, tēnā, haere ki te rangahau i ngā makawe o tērā wā. Yep. Whakamātauhia i te kāinga. If you need a stylist to come in on the day, then so be it. But one stylist, not the whole whānau coming in to do your hair. Yes. Yeah. Hey. Yep, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. And they did, you know, and they did it well. Yeah. Um, e mihi ana. Ah, me ngā tāne, nā kākau o ngā tāne. Yeah, kōrerotia Yeah. mai tērā, ngā whakaaro. Well, it's interesting because I thought kare ngā boys e pai ki taku whakaaro ki a topekura. Nē, I says, ah, me mau topekura. Hea te topekura? Koira te āhua, he huia tūrai. Ah, he huia tūrai. Ah, okay. Koina But te that's, mea that ki te ai. style of feathers topekura, um, you can put any feather there and it's a topekura. Aye. When it's a huia, well, it's huia tūrai, but that style of wearing it is, is a topekura. And they were on board. Yeah, and um, I thought, oh, they might think it was bloody bit too weird. But it was cool. Yeah. So, you know, that as well. And even that, I mean, we're still scratching at the surface and we've said it in Taringa. Yeah. You know, tērā kupu topekura. Hāunga nā, nā, nā mea uh, Pākehā hairstyles, there, there were different names for, like there was a tiki tiki, there's Aye. a pūtiki, Yeah. Right. there's a, all of those, Yeah. mō ngā makawe, uh, how we wore heru, all of those sorts of things, we're still scratching at the surface. And ne, Yeah. he, he mahi tohunga, ne. He tapu no te, Yeah. no te pane ariki Yeah. i pērā ai. Like there were actual people who were, Yeah. Oh yeah. koina tā rātou mahi. Well, koe rā te ingoa pūtiki ai, ko te pūtiki wharanui. Ai, ai. Ko, ko Kahungunu tērā. Ai. Um, and I think uh, ko tētai o ō tūpuna, no Ai. Tai Tokerau ne, he was the last known Last family known, yeah. who knew all the Yeah. Okay. different sort of hair. I think ko te mea Things. tata ana He ki taua tohunga mahi. hairstylist, Ai. ne? Yeah. Te mea e tata ana ki taua tikanga e nāne ke Hapanihi. Yes. They have their own Yeah. Yeah. te hunga hūmau. Yeah. Yeah, yeah. Well, and most of them are wigs now. Yeah, they're wigs, The, yeah. the, you know, we saw them. They cost thousands of dollars for the the geishas and that. Yeah, eh? yeah. So yeah, koe rā tētai, ko te kākahu. Yeah. What about the um the men had the handprint? Was that just like to like bring a bit of your guys old your previous paint style in forward or no? Yes. Something else. Yes, it was because we shed the kōkōwai. Ai. We're like, oh, everyone does kōkōwai now. Yeah, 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 yeah. yeah. Go that way, go that Yeah, way. yeah, yeah. and, uh, you know, and uh, ngā mihi ki te whānau o Pare Hauraki. Ai. Um, Hauraki kōwhao rau. Ai, Oh, they hoki were mai ki mean. te... I rawe tā rātou. Ai. Yeah, I rawe, I really enjoyed but, them. you know, a kākau nei hoki, you know, he pai tō rātou āhua, Yeah. ngā tāne. And I thought, oh, well, there you go. Um, but then, because we were wearing here, the, well, the men were, i mea atu ki taku tamaiti e whare huia, says, ko tūpoto, we don't want to go looking like Indians. Yeah, Uh You know, people go, look, Yeah. they look like Indians. yeah. yeah. Native American. Yeah. Ah, First Nation, na First yeah, Nation. Native American. Indian. Distinction just making it, yeah. Um, so tērā, tērā. But even that, everything in there had a, had a reason. Yeah, how te tikanga o te, te ringa? What do you think? Yeah, I haven't got, I haven't, I haven't landed on something yet. Ah, he I know, I know whenua. that I probably some of the boys don't know either, or the yeah, because I never actually said why we're gonna have a red hand, a red handprint. Okay. So we won't disclose that here. It was for the five kings. Kia ora. So it was for the five kings. It was based on the on the on the matakite of our tupuna te ao katoa during Tāwhiao's time after Pōtatau. And he said, e e rima anake ngā, Ai. ngā matimati o te kingitanga, ka whati te tuarima, ka, ka, ka tū mai e wahine. Ai, ai. So that was in, in, in acknowledgement of that. Mm. Pai. So, yeah, but, you know, ko ngā boys are like, oh yeah, man, get the handprint on. I didn't actually tell them. Yeah, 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 yeah. You know, he tikanga tō tērā, it just doesn't look cool. Yeah. Yeah, tikanga tō tērā. Me whakarongo pi kari kari. Actually, if you look at the old back of my photos and that, our koroua got into wearing like, uh, they were like belts. Yeah. Hey, he momo tāpeka. I mean, you had the hāmanu, which had the cartridges in it and for mm. te pū, but then they got into wearing, they followed a lot of uh, the fashion of Ingarangi Aye. and, and Uropi. Ai. Yeah. And you know, it's a funny thing because, I won't say who this is, because I didn't take my gears off, eh? We come off stage and he had to get te whakatutuki i tā mātou tikanga mai rāno. We went to Pūniu. Mm. And we went in all our giwas. And uh, I had clothes, but I thought, actually, I'm quite comfortable in what I was wearing to, you know, go to Yeah. prize giving. And it was cool to see a prize giving like that. Ah, nah. You know, he Māori, yeah. he Māori tonu. Yeah. So I, I had them on anyway. Ka me tētahi o nā kuia ki au. Hea te nāhanga e ko? He Ingarangi. You trying to be an Englishman? And I says to her, a koe rānei, trying to be a American woman. Ai. And she goes, oh, ho, ho, ho. But she, i mara mai ai ki tāku, and that was the other thing, is I wanted to, we did challenge, I mean, they're still having debates on why we wore it and or people that don't know. Yeah, yeah, yeah. He aha te kākahu Māori? He aha te kākahu Māori? And what is kākahu, you know, ours have been called costumes. Yeah. Whereas a pari and a piupiu is kākahu. Mm. Right. Same thing. Same it's thing. a costume. Inā You rā don't ngā wear- mea kua hanga ki ngā mea Pākehā. Yeah, and you don't, we, we didn't even wear pari. Yeah. Yeah. Pari are made up, When did they come in? well, you know, to cover the girls. Cover the girls. Yeah. Because you see the old paintings and photos, ko nā wāhine, o ērā wā he rite ki nā tāne. Kāre, kāre mau aha Yeah. ki runga nei. Yeah. And you know, tētahi o nā kuia, oh, Nanny Banani tana ingoa, nō Ngāti Whakaue. Kāre e kite i a ia, engari he rongonui ia. And she used to come out, um, you know, a lot of people saw them in their lifetime, kei Rotorua e, e ora ana ētahi, i kite i a ia. And she would come out. E ukau. Yep. Ai. And the wahine tau ki te haka. Ai, ai, And i ai. heke tērā ki tana, yeah, ki tana tamāhine, ki tana mokopuna. And she used to put circles around them and everything. Yeah. Yeah. And see, the Merry Monarch, they actually have a rule that you have to come on covered because I think one year, one of the halo came on without anything. Just, they just had their makawe over their ooh. Yeah. They got a rule now, you have to have them covered. You have to. So that's, that's nō reira te pari. Yeah. Mm. But Okay. you know, we call that kākahu. Kākahu Māori. Hey, Not really, it came in around yeah. colonization Yeah. to make fe- other people feel comfortable. Yeah, well, yeah, and it was the performance, it's a performance uniform. Yeah. That's what it is. Yeah, yeah. We call them uniforms, but he kākahu. Everything. Yeah. Hea te tikanga o te paru? Well, ko te whenua e. Ko te whenua. Ai. Okay. Because the whole, you know, te katoa te hōtaka was about mana motuhake. Ai. I think I said it twice. Ai. I said it once before uh, the tapatapa that I put in the mōtetea section, but was not a mōtetea. Um, Yes. So I said it once there, and then I said it once again uh, when I talked about te pōtae. Ai, ai. We didn't, it wasn't in any of our waiata. though. And that was the whole point Kia ora. as well, is that one of the points, I guess, he matarau. That um, a lot of the, the kaupapa that we sing about these days, we've got to say them, and it's quite pronounced and blatant and clear. Yeah. But ngā titonga o mua were quite, I wouldn't say cryptic, but you had to be, you know, they were, they, they were elusive. They were like hidden Yeah, yeah, yeah. messages. Yeah, Yeah. you know, and we see them more mm. But see, something that propelled kapahaka was the waiata Yeah. And again, I wanted to challenge a notion of what a waiata is because all it has to be is a song with actions. Yeah. Yeah. Um, and it was invented, some say Te Puea, some say Apirana, some say both, and I think it was. It was when Te Puea went overseas, I think ki Rarotonga, i hoki mai ia, Te Poamanga Tāwhiri, Tāwhiri toured, Apirana saw, and then followed suit. Ah, yep. And, uh, but then Ngāti Porou became masters of it, or Te Tairāwhiti. So yeah, hea te waiataringa? Kia ora. Hea te kapahaka? Kia ora. Uh, ētahi e mea, e mea nei, e me te tika, oh, it's theatrical. Kapahaka's theatrical, e hoa mā. Ai. Uh, you know, Yep. Yeah. you don't do any of that, mate, bar the mōteatea on a marae, Ai. you know. Yeah. But because we've, we've got one way of thinking about kapahaka, and we've put it in a box. And you know, some groups might think they're, they're not in that box, but they are. Yep. We all are. So koe rā anō taka, I was like, eh, there was lots of things that I've wanted to do over the years that I just did all at once. Yep. Yeah. Yeah, yeah. Oh, pai. And because it was sort of, um, ko te wā, waiata tēnei, um, very theatrics, very, very Broadway. Yeah, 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 yeah. Well, yeah, that was... That's what it reminded me of. Uh, tērā waiata, I drove from home, I got to the roundabout and I started humming the first, uh, it's not even the chorus, I guess it's the, the catch. Yeah, yeah. The poutini. Poutini, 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 poutini. By the time I got to Ohaupo, I had half the waiata. And then when I got to Glenview, where my hui was at Mangakotukutuku, sorry, ko mutu te waiata. Kia ora. The only thing I didn't have was the last line was we wake ki Waikato. But I had the whole thing. Rang ngā huia. I said, listen to this. And he waiata tia ki aia. This is in December. Ai. But we didn't actually teach it till this year. We didn't touch anything from the back of last year. Last year was all about kotahitanga, whanaungatanga, haere ki ngā kaupapa iwi, poukai, hui ā-motu, which is in January. Hoturoa. Hoturoa, didn't do anything. Ana, ko ētahi kei te whakaaro, i roto i te kapa, when are we gonna start? We have started. We have started. Yeah, because koira tētahi me e mahue ana. Wax on, wax off. Yeah. Wax on, wax off. Yeah, koira tētahi me i te mahue, uh, and a lot of groups, we, we, you get devoured by competition and you let yourself be devoured. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. And, um, you know, it's, Kind of it's some a, of, sometimes some of the bigger picture stuff gets Oh. forgotten. it's a doggy dog world. Yeah. It's a doggy dog. You know, we all, we all whanaunga and it's all kotahitanga until you get to selections, Yeah, Right. you know, but it has to be done. yeah. Um, engari mehemea ka te whanaungatanga, te kotahitanga, and it's genuine and authentic, you know, you can do so much more with your rōpū. Yeah, it's easier to say no. Well, you know, everyone gets it. Everyone's Yes, on the easier ride to and- say, you know, this weekend you're going to have off, we're having a noho now. And everybody goes, yay! Because they know we need it. but moio koe, you know. Aye, aye, aye. Ko tū koe roto o mōtai, I've always liked to keep things a bit rough around the edges. Yeah. Because e pērā te marae. Aye. Um, that was the third time we did the, the bracket Yep. together, all together. Kia ora. That was the first time Nahui and I were in it On the, on the, aye. for the whole thing. That's what I heard. Yeah. And that was the first time we did a handy top drop. Aye. That was it. Um, I'm not going to say whether that was planned Yeah. or not. Engari he, he marae tonu te, te papatūwaewae, ne? Koina Ah, te koina. titiro. You know, and uh, me me ka titiro ki te marae, well, you don't get, you don't get 100 hot, um, top drops to do your karanga and your whai kōrero. Yep. And koira tētahi mea ki au, e ngaro ana, i au e noho ana he kaiwhakawā i ngā tau nei, e kite ana au, ah, kei whea te wairua o ngā mahi nei? Aye. Even, even, even ngā rōpū, kei reira rā te wairua, engari, again, oh, kei te mahue te tai mea. It's because, probably because it's been overdone. Yep. Well, well gated, well Yeah, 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 rehearsed, yeah. well Well- orchestrated. It's, it's, uh, you know, it's just something that we've, the Kapahaka community has just bought into and we've promulgated. And this came out of a conversation with Poe about how, yeah, so much has been influenced by Yeah. kaiwhakawā, who were kaihaka, Yep. Yeah. and then um, we just promulgate, got to do 50 million top drops Kia ora. before you get on Yeah, the stage. yeah. Do you really need to do that many top drops? Poe talked about it when he was last head judge and how there was a, a difference or an indifference between some judges and others, talking about two groups. And he said, ah, I need te reanga hou. Aye. They were looking at the movement and the synchron, the Yep. togetherness. Yeah. And the others were looking, ah, ingari ko te wairua. Yeah. And yeah, Yeah. He, he talked about that as a head, head judge. Yeah. That's what I love watching about like like little kids do kapahaka because they're just so natural and Yeah. yeah they don't do everything in sync. You might have one waving out to the crowd over there, then the other one over here going hard, and like it's just really beautiful and natural to watch. Until Unpopular, unpopular opini- opinion. Kids are easier to teach, so then you can teach them anything, and then they become well trained, well gated, well Yeah. synchronized, and then that carries on into the way they do hakas as adults. Yeah. And yeah, until they get into mana kuratahi. Yeah, yeah, Yeah. And then it's on. Yeah, and then the time. And kare i te whakahe. Yeah, yeah. Kare i te whakahe, engari, He tirohanga tēnei. i nei mai rāno e, e ki anau, kawe, kawe tū Māori mō te 25 minutes noa. Don't just be a Māori for 25 minutes. Uh, hea nā me Māori ai koe i ia rā. Right. And what can you take from your learning i roto i tō kapa uh, ki waho and not just use on, on the, on the papahaka. Kia ora. Yeah. What would you like to share about the mōteatea? Yeah, can That you please wasn't- talk about that? That wasn't filmed. Well, it's one verse of a tapatapa mō te manu. Right. Is that what we were talking about, you know, a couple of episodes ago? about the mauri in the forest. Mm. There's footsteps everywhere, Tiwi. Go back to mauri. Mm. Go back to that episode, it's all there. Yeah. Last Matariki, te umu koukou whetū, koira te wā i whakaohongia, well, i kī atu ki te iwi ka whakaohongia te mauri, was last Matariki. Mm. And was at also there i te taha o te ahi, i kite au he aha nā mahi. Mm. I kite au he aha te whakaeke, i kite au he aha te iere ka whakamahia ki te wāhanga mōteatea, i kite au he aha te kaupapa ki te poi, ā, i kite au i te, ko te waiata-ā-ringa te mea i kāre i tau. Yep. Um, te haka i tau. And te whakawātea actually came later because that's a full stop. Aye. Well, um, aye, yeah, no. Yeah. For that part. For that part. So i kite au i, i era. And um, ka timata taku whakaaro, oh, me tuku rānei, me aha rānei. Yes. Yeah. I te mea ko tērā tapatapa he taonga tuku iho, and, uh, well, he karakia. Aye. Yeah. Tapu. He tapu. And, uh, you know, I was at, not wars with myself, engari e wānanga ana, he tika rānei, he ana rānei kia tukua ki roto i te whakataetae. Yeah. Kātahi au ka whakaaro, ko tētahi wāhanga nui o tā mātou tū, and it's been, it's not out of it, but it is. I've had lots of people say to me, oh, I felt something. I felt a, kapa haka aside. Um, and you know, mohi a, a Te Puheiri, mōtai tangata rau, and yeah, I have to keep telling the group this, he wānanga a mōtai, mm. and we just happen to do kapa haka. Aye. Right. Yeah. Yeah. No, my kapa haka group has a Māori problem. yeah. Yeah. There's a wānanga problem. And, and, and that, but that's always been not a battle for me, but a challenge because, uh, you know, you want to feed the, te taniwha whakataetae, the ones that are there for competition yeah. and yeah. to get the balance. And then, but then I thought, no. The ones that are there, they're the ones that meant to be there. And yeah. if they can uh, go through all these one, five no, I think we had before yeah. we even touched. Mm. Uh, we did kapaka and we did uh, we did waiata mō tete, mm. we did haka, but yeah. we didn't kare mātou i, i ako mm. i, te, i te hōtaka mō te tū. Yeah. So anyway, back to the tapatapa. I thought, no, this needs to be done because it's going to set off a vibration. Kia ora. Koiraki, because it hadn't been heard in so long. Yeah. And uh, just very quickly, the night that uh, i nāku i, kāre i whakaako, but I said, i mea atu ki te kapa, um, and it was te pō o te hui a motu, which was our first yeah. wānanga. yeah. So we get back from Tūranga Waewae, and um, you know, everybody's done uh, ko mahi te katoa te rā, toilet, mm. mō on. And all the kapa that were there had a job, had a job not just us. And uh, that's the other thing, you know. We, that's, this is something you do out of service, and I think that's something that the ngā kapa o, o Tainui, I won't say have above, but something really know what service is. Yep. Uh, i te mea, ko ngā hui katoa i konei, ah, te nuinga o te wā, kei reira ngā kapa e tautoko ana. Mm. So we get back to the pā, everyone's stuffed. Hey, I'm stuffed too. Mm. Because I missed my flight from Wellington and blah, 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 blah. And I'm thinking, oh, is this the best time to do it? And then, ka puta mai a rākau nui. And the moonbeams just went... and it was a tohu. it was. And it was a lovely warm night. And i noho mātou i te marae ātea, and I says, right, anei te mahi tuatahi. Ka reo e tuku i ngā kupu, ka tuku au i te iere. I was going, iere. Kia rere te iere i runga i tōna anō wairua, ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā o koutou. And all I want you to do is to not be interrupted or distracted by the kupu. I just want you to be one with the sound. Mm. And, and what, you, what it made you feel. And, you know, kei te tiro mo he take au, oh geez, oh, hipi ēnei kōrero. Anyway, ka tīmata au. Well, i, i kite au i te ohorere i ētahi, ko ētahi, like, he Māori tēnā? Mm. You know. And then we went around and I went around and Every single person shared what they felt when they heard it. Uh, and then the second time, i mea atu, okay, ināianei, tēnā, ah, hopukina ētahi kupu. If you can catch any words, you know, bring that back to the wānanga. And then we, that's what we did the first night. And then I went into the tikanga of it. And uh, it was interesting the things that they picked up without knowing anything about it. Because of the, because of the sound, uh, and te wairua o te tapatapa. And, um, you know, hard case because te wā i we did a, a rauna. What do you, what do you think it sounds like? Or what, what does it conjure? Come in, oh, it sounds Hawaiian. Well, tētahi o nā wāhine. Uh, ko tana tāne he, he kanaka Māori, and he was yeah. there. Mm. And when I got to their group, he was sitting and he goes, nah, doesn't sound like anything we do. but it's just interesting how, you know, those vibrations were like, mm. oh, sounds like this. He thought it sounded Middle Eastern. Mm. And uh, ko te reo te, ko te rangi tērā o te patupaiarehe. Kia ora. Mm. And we had a lot of patupaiarehe in there. Uh, wharepūnga, Raukawa ki Wharepūnga, te pae o Raukawa patupaiarehe people. Mm. Engari ko te patupaiarehe anō ki koinei te doc tuatahi Ai. o te ao Māori. Ai. And um, it was an acknowledgement of that. That's why people were thinking, the judges were thinking, well, this is real patupaiarehe heavy. uh, e toru. E toru nā wāhanga i roto i tā mātou hōtaka nā te patupaiarehe. Ah. Yeah. Me te reo o te patupaiarehe. Okay. Uh, that's why you get this nāku tō pararuti ruti tō rata ai te. Yeah. Eh, ki te kore koe e mārama, kāre koe e mōhio. Mm, hey. mm, mm. Um, so koirā te tapatapa. And i te mea, i tuku au ki te kapa i runga i te tapu. And I told them, there's no to be no recording. Mm. And I think some secretly didn't think, I don't know, but I do. um, and then not to teach it to anybody ever Aye. without my permission. Mm-hmm. First time I've ever said that about anything. Everything Mōtai's done, I've, I've taught or composed. He, e wātea ana. E wātea ana, mm. atu i tēnei. Ai, kia ora. Yeah. Ana ka mea, ah, koe ka whakatapungia. And uh, anyone that wasn't at that one, they couldn't learn it off anybody that went. They had to come to the next noho to learn it. Pai. Now, ko tērā whakahaere, whakahaere o mua, nā, koira te whakahaere o ngā whare wānanga, and it was, it was sort of get them to be, get used to being patient. Yeah. And taking in mātauranga in a more of a traditional mm. way. Yeah. Hey, Sounded and being like a grateful blackout for to it. me. Sounded like a blackout. But i te wā i tuku au ngā kupu, nā te pai o te wānanga, I think about four hours we sat on uh, Yep. i roto i te pōuri. Yep. Uh, māram, uh, rere ana ngā kupu. Ai, I mau. ai. Oh, ka pai. I mau pai and everybody respected it. Anyway, tētahi, kāre ana mātua i tae mai. Ana ko te tamāhine tēnei. And she goes home. And, uh, you know, other wānanga, it's, what did you do? Oh, we did this. Okay, oh, well, we'll make a Tuesday night and, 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 and ka mea kāore. Koinei, koinei te tamāhine, I think, te, tekau mā whā ōna tau. Oh, kāore. He aha? Kāore e ki a Uncle Paraone, kāore. me, me tae mai kōrua ki te wānanga e haere ake nei. Oh, turi turi. Kei te homai ngā kupu. Kākono mai, yeah. Kāore. Kāore. He tapu. Koina tana kōrero. He tapu. Mm -hmm. And um, e mihi ana au ki a ia, me ētahi atu, mm. he pērā anō. And again, that was creating that relationship with tapu that we've talked about. Kia ora. Yeah. That's lost. And uh, he nui ngā mahi kua tānoanoatia. Mm, mm. Hey, so it wasn't, we should have just said to, uh, when they broadcasted, to just put, he tapu. Yeah. Yeah, yeah, yeah. To save all the, people think we're doing this mystery mōteatea and it's part of the strategy. And, and you know, someone said, are you saving for Matatini? I thought, do you think I'm that shallow? Yeah, yeah. That I'd, you know, save something? Yeah. Well, yeah. Oh, yeah. Yeah. I wouldn't do it for those reasons. You had to be in, you had to be in the room. Yeah. Had to Wouldn't be it? there or... Yeah. Like you were at the marae, ne? Oh, You know how we can watch Whaikōrero and Pōhiri now and and look at it and sort of actually see it from your from your lounge, but not actually really get it because you have to Yeah. be there. You know? It was, um, and it did what it was, what I asked it to do. Kia ora. And you were people, there were different responses. Like some couldn't move. When they, this is people from the crowd that have told me, mm. uh, one of my mates had to walk out. Yeah. He said to me, this is after prize giving. He said, I had to leave. I said, yeah. Come here. Now we got to, I think, the third or fourth verse. And he just had goosebumps, he said, and he couldn't stop shaking. Mm. He left, he pushed through security and went out the door and broke down crying. He just didn't know why. Mm. He said, mm. I felt, I felt it. Yeah, did he? Reverb yeah, reverberate was something that's yeah, been yeah. asleep inside of me. Yeah. tana kōrero. And then he haere ki te wai. Ka pai. That's exactly what I said. Yeah. yeah. I said, ka pai. Mm. And he goes, oh no, I said to him, how? He goes, I felt I'd just been a part of something very tapu. Mm. Mm. te tapu. That's what he said. And I said, ka pai. That's exactly what happened. Cool. Yeah, so koira tērā. And um, if you weren't there, you weren't there. Yep. Yeah. But even even some of us, like, uh, there's one part in there, the Tapa Tapa talks about uh, the spearing of the manu. And uh, it's a, it is a magical thing because the way that it's composed as a, as a karakia, but it's also, it's holistic. Yep. One minute you're, you're, you're from the, the perspective of, of the, the, the tira that's going into the ngahere, and then another one, you're the manu. Yep. And then, yeah. And then the tau. and then we'll get to this particular part that ever since I learned it, I would cry. Mm. I couldn't stop myself from crying and I thought, I can't cry on stage because it's not a way to tangi. Yeah, yeah. and ka, ka kite pē, e tai kai whakawa ia, neka, praone, te tangi ia. Someone else couldn't move. Mm. Tana, all the times pai, couldn't move. Hey. So, koira tērā taonga te kuio, and that's koira. Yeah. Yeah. Where, um, where did you learn it from? Well, it was in a book. Okay, and so how did you? Did, I found. Did you find I a recording found, or? I found a recording. It found him. Restricted access. Mm. Yes, it found him. Yeah, mm. and then things just it was a domino effect. Mm. So, you know, a lot of people were saying, what's that on our t-shirts? Because on the back we had Tuia Te Kawe. Mm. And that was part of it, uh, talking about the straps that they would um, put on their backpacks to carry the the kereru in after mm-hmm. they've got them for the season. Yeah. And then one say, well, what does the kereru got to do with the kumara? Because the whakege is the kumara. Yeah. Mm. Well, the kumara was the, that karakia we used as whakaeke, employed, was the karakia that was performed uh, at the hui. At Manawapou. At Manawapou. Mm. Mm. Where, and, and, and the deeper thing of it was not to be potatoes. Yeah. Yeah. Eh, because uh, kouru ke mai te riwai. Yeah. And then at the, on the whakawate is the opposite because then uh, kui ahu mai challenges Kiri taiwa. The- theology. Theology, yeah. Rules everything. Mm. And she, she labels the kupapa as kiri taiwa. Mm. Brown on the outside, yeah, white yeah, on the yeah. inside, and cook them in the pots. So, you know, and, and, and you saw the change, well, I hope everybody would, from, from ngā wāhine. I haka, i te whakaeke, engari, he wana anō tērā. Aye. And that's the other things, people confuse that wana, you're going to be, wah, wah, wah. Yeah. Hey, blood, you're going to be, you know. Kai tangata. Ah. Yeah, yeah, te te ngā niho. Yeah, yeah. There's also, yeah. Yeah. Kaua, can't. And I told the woman, what you feel in the whakawate, that is not the whakaeke. Okay. Hey, so it was, it was painting all those things as well. Um, so the kereru, well, the kereru, the tapa tapa was in acknowledgement of the two years that i mahi kai tētahi wāhanga o Taupō me te pae o Raukawa mō te hui ki Pūkawa. Oh. Mm. Yeah. And, and our staple then, well not staple, but that was our uh, maramataka, yeah. was te kereru. Okay. And ko reira te mauri manu. Go yeah. back to the yeah. mauri, the mauri ep. Yeah. Mm. Cool. And, and, and that was happening for the Kingitanga right up until my, my mother was a kid. She used to talk about the uncles going. Oh, that's how long. Te mahi huahua was... I'll tell you, I'll tell you a story. Mum and my auntie used to tell me that they they get the bags of kereru and one would be dropped off at Aotearoa and then the other ones would come down to Wairaka and they would take them round to all the old people. Such and such would get two, or every whānau. But for ma, mō ngā kau, mā ngā kaumātua. But all the fat ones, all the, those went to Tūranga Waewae. Tūranga Waewae, aye. The sugar bags. Yeah. You know, tō tātou kaumātua i konei, Hūkiterangi. Kua ngaro ia. And us, I was having a kōrero with Koro Hūkiterangi. And he was moaning about some things going on at Koroneihana. And I says, what are some of the things that you remember that ka ora tō ngākau o te Koroneihana, ngā Koroneihana o mua? And then ka mea mai ki au, goes, oh, was the kai. Such and such hapu brings in the tuna. Such and such is Yep. uh, te ika, pātiki from Manukau. Ei, yes, but ko, nā, ko te tino kai no roto i a koutou. And I says, oh yeah. He goes, te kereru. But that was only for King Koroki's top table. Aye. Me ana manuhiri. I said, Wha, what did they bring it in? Oh, it come in sugar bags. And he tangi au. When he told me that. And, uh, you know, I thought, oh, that was sort of a neat way to cross-reference this, this, what was happening at home, eh? Yeah. And, and, and all the tikanga that would have happened with it. Um, so he wāhanga nui tērā ki te mana motuhake. And then that's why I'm saying a big part of our hōtaka was mana motuhake, even though it wasn't in any of the haka. Yep. Waiata, we didn't say it, but the things that we performed was about it. Yep. Tell us about it. Tell us about the, you know, your different Yeah, koina te mea bed. Why rehere was tonu everybody nei. on their knees? Well, I've done, you know, there's, there's tons of haka we don't do today. So the popular one is taparahi. We see. And we did a form of it. Yeah. Uh, and taparahi is in many rows. Yeah, yeah. uh, but with set actions. Eh? And then there's peru peru, and but th those are with weapons. But then there's styles of haka, taparahi, performing Yeah. uh, and uh, genres of, and we did one of them. Yeah. And he taku mo, he horu horu tērā. Horu horu, ah. Horu, horu, He horu. horu horu. Horu, horu. And horu horu traditionally um, were performed on uh, your knees, and they were and was full with guttural sounds. Ah. Ne, he guttural te horu horu, he rite ki te horu o te moana. Mm, mm, Ne? And ki te, ki te whakarongo koe i te moana, ka rongo koe i te moana e horu ana. Ai, ai. Ka pērā. Yeah. So, tērā, tērā. And i pīrangi au ki te whakaoho i tētahi āhuatanga haka, kare anō kia kite mō tētahi wā roa. Kare anō rānei kia kite e ētahi. Ai, ai. Well, I hadn't. Yeah. I just did the rangahau in a long, long time ago. And i rongo au i ngā kōrero mō te horuhoru, but I, I never actually saw one, but I knew he pēnei. So te wai ki au ki taku nephew, eh, I says, oh, anei te haka ka pēnei. Hey, the whole thing, uncle. I says, yep. On the knees, whole thing. And kare he takahi. Yeah. Now, I think it was on, uh, maybe it was Hakayans, I'm not sure, but a comment was made. Uh, oh yeah, well, I had no haka. You try and do a haka without a, ha- a takahi in it. Yeah. It was, you know, the men got drilled. It's the first thing Even you to get learn. a, you know, Yeah. any heel, Yeah. no, nothing. Ko te manawa taki, kei roto kei te manawa me te kaitātaki. Yeah. But the reason too we did the horu horu was because oh the haka was about the conversation between Pōtatau and George Grey and talking about us being on our knees. Ai. Oh. We always pushed down to be on our knees. Right. And the first line was uh, uh, o tu, uh, tukua iho o pona nui ki te papa o te whenua, kei runga kona whetū tū takitai. You get, uh, and I've, I've reversed it, mean and meaning that uh, it's taken from Tāwhiao's Tungikura. All the stars are there. You can do what you want eh, with your life. Kei reira ngā tohu, kei roto i ngā whetū. But for now, you're gonna be on your knees. Mm. Ana, koira, koira te, koira te wairua o ngā mahi a ngā kāwanatanga katoa yeah. ki a tātou. Yeah. Anei Māori mā, you can be whatever you like. Yeah. But really... But just not yet. Yeah, with the rules and uh, ture and things, mai yeah. rānō, mm. really, nah, we're getting a, we're getting a, a, a second, third, fourth, fifth class version of, of that te whai ngā whetū. Yeah. They, you know, they drilled them in. They drilled them in, mean. And then probably in the last two, three weeks, I says, right, now we're gonna hoki mai ki te oro. Oh? I said, yep. So all that you're doing, nah. Same manawa taki. Now, I want you to sound like your fellows koroua. Aye. Yes. You know, with no teeth. Yep. From the gut. And they thought I was bloody having them on, eh? And I said, that's what all these words are in there for. There's ho ho. Ho ho. Yeah. Ho ho. Yeah, yeah. Yeah. Ooh, e ha, e ho. All of those in there. Now, yeah, yeah. Horu horu yeah. I also made it pertinent to the, uh, the kaupapa pertinent to it. Yeah. On the knees. Same with the poi. Yep. Uh, you know, that's an old uh, poi. Mm. Uh, but it's made up of four karakia. One for the net, mm. one for the hand line, uh, and the, the ika o te moana, the tuna, and the koura. Wow. Ne. So waiti, waitā, yeah. Mm. and also ngā mauri o ērā wāhi, and also in consideration of in the way a tāringa while we're speaking about these ika. Yeah. Yeah. Eh, that each rangatira, rangatira or ariki, yeah, ariki yeah, mentioned. Kai, yeah. And then the tune, uh, well, that's the Wellerman. When, I, when that came, he nui ngā mahi wairua i roto i tēnei hōtaka, I had the kupu, and I, I had a rangi, but I wasn't doing it. Mm. And I was practicing the rangi with, with the normal, normal poi. poi, yeah. Which aren't normal. hey, but we say, eh? Yeah, yeah. And I was, I was doing them. And then my bloody niece, Te Kiri Kōwhai, she messaged me early in the morning because I gave them a riddle two nights before. And she solved it. It was about three in the morning when baby woke up for tana ukaipo. Uncle, you still up? I, ka waia mai kei. Is it this? I says, tika. And then right when she talked to me, I looked and I saw photo of my aku mātua, my mother and father. And next to my mum was her poiraupo. Aye. That she made in 1960 or 70 something when they were staying at Te Whare in Hamilton. Aye, aye. It's the surviving thing from Aye. the Pakekehua. Oh. Poiraupo Yep. and her piupiu. And I saw her poi and I said, mm, you think we should use the poiraupo? And I picked it up. Well, I went with the kupu because the kupu were from that. From that you time, know? yeah. And I looked at my father. What's the tune, Dad? Apono. Yeah, no, no, I can. Yeah. What's the tune, Dad? And uh, my dad was a uh, uh, te moana. Aye. The fisherman, sea, he was a shearer and all that. Yeah, Well, I heard the yeah, sea that- shanty. Yeah, yeah. Yeah, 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 thing. yeah. It's And that the first one that piratey came type was of sound, Moti. Yeah. Moti. Which was Drunken Sailor. yeah, yeah, yeah. And Moti, Moti was taught to me um, when I was intermediate. Moti, we called it Boy Chaser's Guild by PY. And then when I came home one, one time, I was doing it. And uh, the old people saw me. How te moti? He whai, he mea He whai. whai. Ah, yeah, yeah. You see the action in our whaka, Yeah, yeah. whakawātea. Yeah. And I was doing it. And uh, ka kitea mai e, e tahi o, o ngā wō. Te, wone wena, it was Auntie Rita, Uncle Tabs and Auntie Roy. And he goes, oh, that's Moti. Kā te Moti? Moti, Moti, yeah. mauwhane, mauwhane. Ki te kainga o te ariki, puna kau ariki. Yeah. And that was the haka you do with the whai. Hey. Ana ka rangahau au, well, e ai ki a Tainui ko puna kau ariki is where the tuna come from. Mm. And as Tāwhaki was going up, they were going the other way. Aye. And i mataku i a whaitiri mātakataka. Well, we get we're near now, eh? Next season. Mm. Big thunderstorms and then the tuna gonna heke. Yeah. Okay. So uh, I said there, oh yeah, moti, mawhane, moti, mawhane. Got the thing, which was sort of the chorus. And then the other tune, I had in my head, but I didn't know where it was from. And then i muri mai ka me tai, uh, ko te Wellerman. Aye. Tērā. It was on TikTok, so well, TikTok, well, yeah. I, oh, okay. well, when I, when I researched that song, that waiata, the Wellerman Company, they supplied every single whaling station Aye. in the north and south Ah. with sugar, Sugar. salt, uh, all those things that Rama. kei te whakararu i a tātou. And next to each whaling station, there was a church and a school. Aye. And I thought, he tohu tēnei, because the, the whole, you know, the, another part of the hōtaka was reclamation. Hey. And I thought, ah, anei he. So um, then, you know, told the nieces, Jazz and Nati, ah, anei, anei te poi. Yeah, and gonna use these. Those! but because, you know, kaua ko rāua anake, engari te katoa o te ao Māori, we've been using one size poi for ever how long. And uh, the short poi made them, made us uh, use our bodies more. Yeah. Really had to work that, eh? Because, and yeah, that's what, koina, i reira hoki oku whakaaro, how was it going to be judged if it's so out of the norm, but it was so, yeah. But it, yeah, it's so out of the norm that it's not even the norm. It's not even Yeah. the norm. Aye. Should it, yeah. And, but, you know, no matter what you do, tātou ngā kapa katoa, you know, do it well. Do it well. Yeah. Yeah. And, and ko te, ko te whakaaro ki muri i tērā, do it well is kia tūturu, kia pono. Nothing wa- in there was a gimmick. Kia ora. I te ngakingaki i kōrero, i nāianei, kua huri ki te moana ki te hī whakaaro. Kia ora. Whakarongo mai e te iwi. Tēnā, takina te karakia. Ka haka tarauta, ka haka he tarātai, ka pakiri ki te whakaroho e koia atu koia atu mātai, koia te karanga tuatamate, o koe te pōkai taua! Taku koe motumotu. Takiritia! Takiri, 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 mahi a mai ngā mahi. Kore hua te ariki, te mahi nehu, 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 a tupu nehu, a hua matai rara tūrai. Koe takiri, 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 hai! Takiri, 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 mahi a mai ngā mahi. Kore hua te ariki, te wahi nehu, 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 a tupu te hua, hua papai rara tūrai. Oi, takiri, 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 hai! E mihi ana ki a koe e Tai. E mihi ana, e mihi ana. Uh, I can't say it enough. Uh, what it does, it gives all of us, actually puts us all in a mindset to understand he aha ia, he aha nei, he aha oti te tikanga o te kapa haka i tēnei rā. Yeah. You know, and you can be competitive and you can still be kaupapa, you can still be tūturu, you can still be Māori. Yeah. Which I think a lot of a lot of people are getting. However, anei tētahi tauira uh, hei whakaarotanga mā tēnā, mā tēnā o tātou. Yeah, nei noho ana au i te whakaiti. Ehara i te mea kei au katoa ngā, ngā whakautu, ngā mōhiotanga, ngā mātauranga. Āe. Kei, kei, kei tēnā, kei tēnā, kei Āe. tēnā ētahi. Ei, engari kia rite anō tātou ki te wā i mahi tahi ai tātou. Kia ora. Ei, ei, yeah, I'll shut up now. Nō reira, tēnā koutou katoa. Āe, tēnā koutou. Hei konā. Hei konā. Be whakarongo, be karikari Gather up close everybody buddy Taringa, taringa, taringa Yeah, tahuri mai ki au Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho me Irirangi Te Motu i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe, or follow us on Instagram and Facebook. Taringa, whakarongo mai.